nimi ja töönimetus ongi Paide 720. Algul ei saanud aru, kui et Paide 720. No, kes mida näeb reis. Nagu naist tagumik. Peale on reis. Ma ei saa aru reis. Juuksed on, nägu on, käed on, kõht on, kõik on. Kõik on. Paide 720. See on auto koht. See on hea, aga ta Liidio Koidul ei ole, aga midagi Paidega vist. See on tuvat kurvat teha päris.